Pathen in phat pha eipeh kit uvin, tuni lha jong Palm Sunday iman nauva Pathen thu chomcha seikhom thei dinga damna eipeh kit jiuvin, Pa Pathen thangvahna amasan kahin pe kit in ahi. Chule jingkah hin nilhah hin la ngaitah ahin sahpeh u khanglai ho chunga jong kipa thu kiseiyin, lasah hi minute chomcha bou lutna kisa ahi vangin, hitobanga sahdoh theina ding khun ni thum ni li lut ahin, ei jong khanglai ihaina naicha hinalai in kum khat jong alhing nailou hijeh chun akihethem in, hiche chun khanglai ho panlahna hi pachatna sangtah kahin pen, Pathen in mabana jong avahchoi la sa jing thei dingin, phattheina le umpina umpi jing tauhen ti hi kadeisahna kaga sei hin tin. Tuni nilhah hin sermon ti ding ham ahilou ahile, alhangpi a nidang a ina seiji bang hilouvin, Palm Sunday a thil lhung ho iti ding ham, hiche ho a kona hi chomcha kihilna topical type theme hin ina seikhom ding uvin kahin deilhen in, ipi hile Bible chang mun khat hin simin katin. Mark bung 11 chang 7na. Mark bung 11 chang 7na hin simin katin, hin simin e. Mark bung 11 chang 7na. Amanin sanga nou chu Jesu henga ahin kai lhonin, chuin aponu achung uva aphauvin, achung uva ama atouvin, chuin mi tamtah in lampia aponu aphauvin, abangin lou laiya theobo asahnun aphauvin ahi. Chuin amasa chengse le anungjui chengsen, Hosanna, Pakai mina hungpa chu anunnom e. Ipau David gam hung lhung ding chu anunnom e. Chungnung pena Hosanna, tin asamsam un ahi. Pathen in i Bible chang simnau ichan cheh uva dingin phatthei boh piu hen lang, panpi thumna taona nanei ute. Vanchung sanga um Pa Pathen, Pakai kakipah uve, nalungsetna kachang uvin, kataonau neisanpeh uvin, jingkah kakaikhomnau boina ima umlou hela, nalungsetna jal a neikikhendoh sah uva, hitia chu Pakai, nalungsetna jal a nilhah kaikhom jong damsel a Pakai, mi hijat nahouin theng neihin puikhom kit thei tah jeh uvin nakoma kipa thuseiyin, namin theng kathangvah u ahi. Tuni nilhah in jong Pakai, na Lhagao Theng in neiumpi kit uvin lang, nathei thei khamkham a Pakai nathu kasei phung nading uva, asei ding tu kei kahin, angailha ding kasopite hin Pakai, nangma umpina, nangma kithopina jal a, thei khamkham a kaseidoh ho hi Pakai, tahsa lhagao a phatthei channa, ahiloule Pakai, nangma lama kalsonna aneokhat beh a kanei theinau hithei nadingin, na Lhagao Theng umpina le panpina ngaichan, nakhut a kivopsah in hichengse chu, thisan a eilhadoh pau Pakai Jesu Christa minin kathumin ahi. Amen. Jingkah a chun Palm Sunday, Palm Sunday ahin Pathen in thil asohsah ho hi, Juda ten Jesu Christa chu Messiah ahi ahetchet theina diuva, ijat ham khat hi melchihna a asoh ahi ti pa hi ina seiuvin ahi. Tuni nikho hin, tuni nilhah ahin, alhangpia, hiche Palm Sunday, i point ho hi hung kijom lou maithei hijongle, Palm Sunday a thilsoh, ahiloule Palm Sunday a kona hi, eiho ikihilna diu, ahiloule igeldoh diu, ikihilna thei diu ho khat le ni kahin lhengdoh in, hiche ho a kona hi, chomcha Pathen thu a ina kihoulim diuvin kahin deilhen in ahi. Akhatna a chun, tunia athah a, Palm Sunday a kona igeldoh diu, ahiloule eiho ikihilna diuva kahin deilhen chu, Juda ten Jesu Christa chu ipi bola ana sa nom lou u ham ti thupi, ti dohna mangcha hin, eiho Christian hinkho jong hi ina vetthah diuvin kahin deilhen in ahi. Jingkah a ina sei ma bang uva chun, Palm Sunday nikho chun, Jesu Christa chu sangan chunga atouvin, theoboh ho, ponsil ho, lampia aphauvin, chubana, lusut phung na, hiti chun akichoi uvin, Hosanna, Pakai mina hungpa chu tin asam uvin ahi. Hiti chun loupi tah in Jesu Christa chu Jerusalem a alut in, Ahivanga vangset umtah a ipi thilsoh ham iti ahile, hiche lai muna Hosanna tia sam ho mama chun, Pilat anga Jesu Christa chu khenbeh un tin asam kit uvin ahi. Ami kibang ahi. Hosanna, nei huhhing uvin, nei huhhing uvin ti ho chun, Jesu Christa chu Pilat khut a, Jesu Christa chu khenbeh uvin, khenbeh uvin ti hin asam kit uvin ahi. Ipi jeh ham? Ipi jeh ham iti ahile, Jesu Christa, hiche, Juda te chun Jesu Christa chu amaho gel bang Jesu Christa ahilou phat chun asang nom tapouvin ahi. Jesu Christa, amaho kinepna Jesu Christa, amaho gel bang Jesu Christa ana hilou phat na chun, hichu Jesu Christa chu anungsun uvin, Pilat anga chun, hiche Jesu Christa hi thatdoh uvin tin asam kit uvin ahi. Tuni hin, Juda te deidan Jesu chu ipi ham iti ahile, ihet soh kei mai thei u ahin. Hiche laiya Juda te hin, Pathen hin, Messiah ahilouleh Juda leng khat kahin sol ding ahi, vaihom ding kahin sol ding ahi ti hi Old Testament a jong akitepna tamtah imu uvin ahi. Tu jingkah a isim u Zechariah bung 9 chang 9 na a jong chun imu uvin ahi. Hiche akinem pumin hinkho ana mang uvin. Ahile amahon Messiah adei u, ahilouleh amaho lungdei a Jesu Christa chu itobang hiding ham iti ahile, amaho hi hiche phat laitah hi Rome khut noiya um ahi. Tua eiho, ipi ham, Manipur a Meitei khut noiya um ti tobang thim ahin. Ahinla hiche jong hi, hiche sanga hi gamchenga hahsa jo nalai ahi. Nang thil khat nabolset na le nathi jeng thei. Ahinla Rome sepai ho, Rome mi ho chun abolsetna jongle ngaidam chang thei. Hiti tobanga, ipi ham, justice umlouva, genthei tah a hinkho aman u. Lou abol jongleu tax apeh uva, hiche tax chu, kaidong tua bang, Zakai ho bang chu ivet na ahile kaidong ahiuvin. Amaho ipi bola min avetda ham iti ahile, Rome government hin tax hijat napeh ding ahi ati. Atekah neiya cheng 10 pi na, nahin peh ding ahi ati ahile, kaidong ho chun amaho tonna dinga chu 15, mipi ho koma chu 15 adon uva. Hichea chu nga chu amaho changa 10 chu government koma asubmit uva. Hitobanga hi hinkho aman u ahi. Hiche jeh a chu, hiche Rome sepai noi, Rome government noiya hinkho aman pau chu achimchah mama jeng uvin. Hiche a kona Pathen in ahung huhdoh ding u chu Juda te hin adeipen khat u chu ahi. Hiche jeh a chu amaho jong thingnoi mi hi uma, Zealot kiti ho loi khu, ipi ham iti uva ahile, amahon Bible a ho akiha mu lou vanga, hiche ho loi khu freedom fighter, Rome sepai, Rome gam a kona huhhing ahilouleh sochat theina ding uva hi thingnoi mi kiphut Juda mi ahiuvin ahi. Ipi, Bible them hon asei nauva chun hiche Zealot ho, ipi ham, Jews thingnoi mi ho hi Jesu Christa athi dinga jong chu hiche a jong hi kingoh ahi ti loi jong aum uvin. Hiche laiya isei nom pen u chu ipi ham, Juda te chun Jesu Christa, amaho Jesu Christa dei chu ipi ham iti ahile, hiche Rome sepai, Rome government noiya kona ahung huhdoh ding u, Rome government noiya kona agenthei nauva kona hung puidoh ding pa chu amaho Jesu Christa dei chu ahi. Ahinla, Jesu Christa hung pa chu, Pathen in Messiah ahin sol pa chu, Rome sepai ho a kona huhdoh ding hilouvin, hiche chonsetna soh a iumnauva kona huhdoh ding, lhagao lam huhdoh dingin ahung khatan ahile, amaho deidan toh akitoh lou phat in Jesu Christa chu asang pouvin, khenbeh un ti lah chun apang kit uvin ahi. Tunia hichea kona iga seinom u hi, eiho Christian te tamtah jong ihinkho hi ivet na ahile, hiche Juda te banga hi Pathen, eima deidan Pathen hi ahougo tamtah ium uvin ahi. Pathen eima deidan ikisem uvin, Pathen deidan chu ipi ham ti gel louvin, eiman ideina lailai Bible chang itahsan uvin, eima a dinga phalou Bible chang ho idalha uvin, hitichun eima hon Bible, Pathen ikisemthu uvin, Juda te bang hin ihougam tauvin ahi. Pathen ahina bangtah in, Bible ahina bangtah hin isang tapouvin, eima deideina lai bou isang uvin, hitichun Juda te bang hin Pathen ahina bangtah in isang nom tapouvin ahi. Tuni hin mi tamtah hin Pathen kisemthu, Christian tamtah hin Pathen ikisemthu gam tauvin ahi. Chonset khatvei bol jong khohsa lou Pathen. Ahilouleh kitahna hinkho iman lou jongle khoh lou. Ju idon jongle khoh lou. Chonset ibol a, guchat ibol a, kitahna hinkho iman lou jongle khoh lou Pathen ikisemthu gam tauvin ahi. Hiche tobang bol leng, hiche Pathen in ipi ajahda ding ham, tulai gal laiya, hiche tobang in um jongleng ipi khoh ding ham ti hin, eima le eima hon, Pathen hi idei dan joh in isem uvin, hiche tobang chun hinkho imang uvin, lungmong tah in hinkho imang uvin ahi. Tuni hin, Pathen kilhem theilou ahi. Eima deidan dan a hinkho iman a, Bible jong ideina lailai mun ilah a, hitia hinkho iman a, lungmong tah a na um pa chu Pathen lhem hilouvin nangma le nangma kilhem jo nahi. Eima le eima kilhem jo ahi. Ivetna le Bible jong kasei ma bangin ideina lailai akilah in, nu le pa ten ichateuvin eija bol ding idei uvin, ahinla eihon itehse, inu le pa tehse ho ija bol pouvin. Mi eichunga thilpha, Bible in eichunga min abol ding thilpha ho idei uvin, en mi chunga thilpha ibol ding ho inga nahsah pouvin. Paul in Timothy koma, lengpi theitui don un ti hi imel cheh uvin. Ahinla Corinth le Galatia a, jungol vei chu meidil che ding, vangam lut lou ding ahi ti pa hi ikihet mosah uvin. Bible hi deina lailai u, apha lailai, eiho a dinga apha lailai ilah pau hin, Pathen eima deidan a semthu. Ahilouva le Juda ten Jesu Christa adei bang Jesu Christa ahung hilou phat uva, asa nomlou tobang u ahin ahi. Hiche jeh chun tuni hin, i Christian hinkho, Christian khat ihi ahile, hi Bible a imu pau hi, kicheh tah a ijui louva, eima deidan dan a jui ihi khah le, Jerusalem, Jesu Christa in asuhchimit ding asei a, mangthah phat khat jou a, amanthah banga hi, tuni nikho a jong, Christian ikihisah vang uva, tahsan chate ikihisah vang uva, Bible hi hoitah a ijui lou ahile, Jerusalem mangthah banga imanthah thotho ding u ahi. Hahsa sa a Pathen, hahsa sa houin ikai uva, soma khat ho ipeh uva, Pathen lungdei lama hinkho man theina chana iman ngal ngal uva ahile, Bible Pathen lungdei lam pa hi kicheh tah a ijui uva, akeh khat jui, akeh khat jui lou hi a, hitia chu hoitah a ijui uva ahile, ivangphat ding u ahi. Lum la lum lou, Christian la hi tho, chonset la bol tho, inop nop a tah a hinkho mang ihi khah ahile, phat khat tengle, vangam lut louva i um khah ding u hi, tijat um tah ahi. Juda te in adei bang Jesu anga jeh u chun tuchan in jong Jesu Christa Messiah kiti chu ahung naipon ahi. Tuni nikho hin, eima deidan a Pathen ihou pau hi, ingah phat u ahitan ahi. Pathen, Bible sunga Pathen thu kimu ho joh hi, eima deidan hilou a, ahung bang tah hin, bol un ati ahile ibol lou ding u, bol un ati ahile bol uva, hitobang chun hinkho mang un ti ahile, iman gon uva, hiche lama chu, ipi ham, hitobang hinkho chu mang got jinga i um uva ahile, hiche a chu Pathen kipah ding ahi. Pathen ikisem nau, Pathen eima dei lama ihou got nau, Pathen eima dei lama ihei got pau hi, tuni hin athah a ikigel thah uva, ingah uva, Pathen deidan a hinkho mang ding hin, tuni nilhah hin iga kitem nom uvin ahi. Chubana anina a chun, sangan hinkho thusim a kon jong hin, neokhat, iga sei ding uvin kahin deilhen kit in. Jesu Christa chun sangan ibola alhen ham? Jesu Christa chun sakol ho ahilouleh ganhing chom chom um ngal a, ipi bola amimo pen, gancha lah a jong amimo pen sangan hi ana lhen ham ti pa hi tuni hin ihin vetthah ding uvin kahin deilhen. Sakol iti tengle, sakol kiti hin thahatna lam avetsah in, chubana gal kiti jong avetsah in. Sangan hin ipi avetsah ham iti ahile, sangan hin chamna le kineosahna avetsah ahi. Chamna le kineosahna avetsah ahi. Hichea Jesu Christa in Jerusalem alut dinga sangan amanpa hin ipi avetsah nom ham itile, Jesu Christa chu gal do dinga hung hilouva, leiset a hi chamna sem dinga hung ahi dan hichea kona hi mu thei ahi. Jesu Christa hi gal do ding ahipoi. Israel te gal ahung douva, Israel te chamlhatna hin musah dinga hung ahipon. Hinla Israel te chun alungthim sung uva, ahilouleh amaho hinkhoa chamna lungmonna anei theina ding uva Jesu Christa chu hung jo ahin ahi. Tuni hin, hiche sangan, Jesu Christa in sangan amanna a kon ahin, Christian te hinkho, Jesu Christa seijuite hinkho a, apoi a poimo hinkho chu ipi ham iti ahile, chamna hinkho hi ahi kit in ahi. Tuni hin, i lengpau, i Pakai Jesu Christa chu chamna lengpa ahi ahile, i tuni nikho a, na lengpa, chamna lengpa ahi a, na hinkho a hi chamna leng, chamna um hinam ti pa jong hi, athah a i kigel in dei um in ahi. Hiche laiya chamna aseipa hi, i veng sung kho sung ahilouleh mun chom chom a chamna um ding kiseina hilou ahi. Jesu Christa neiho chu agam sung uva chamna um jeng ding ti kiseina hilou ahi. Jesu Christa neiho chu ama lungsunga leiset hi phai henlang, miho itobang in setna um jongle, ama hinkho a hi lungmonna le chamna um ding ti kiseina joh ahi. Tuni hin, i Jesu Christa u i lengpau ahi, Jesu Christa lengpa chamna lengpa i nei uva ahile, tuni hi eiho hinkho a hi chamna um hinam ti pa hi, athah a i kigel in dei um kit in ahi. Jesu Christa ka lengpa ahi, Jesu Christa ka huhhingpu ahi ti uva, i hinkho uva mi tamtah hin chamna lungmonna i nei thei lou nau hi, ajeh ipi ham iti ahile, Jesu Christa i jui ding banga jui lou a, hap akeh khat bou jui a, hitia chu i lungthim pumpi a Pathen i hou ji lou jeh uva hi, Pathen phattheina chang tah i hi ji lou jeh uva hi, tuni nikho a hi Pathen phattheina hiche cham le lungmonna lungthim pa ho jong hi i hinkho uva i nei thei ji lou ahi. I vangset nau, Christian tamtah i vangset nau chu ipi ham? Jesu seijui tho, ahivanga Jesu phatthei channa chana seijui hi jou lou hi kitam ahi. Phattheina i chan theina ding uva chu kitah tah le, ahilouleh Pathen a dinga ginum tah um ngai ahin. Jesu seijui hina dinga chu pan la tho, ahivanga ama phatthei channa ding chana hi Pathen i hou jou ji lou jeh uva hi, tuni nikho a hi Christian tamtah hi Pathen phattheina ijat ham khat jong hi i chan jou lou ahi. Tuni hin Jesu Christan ipi bola sangan alhen ham tile, Jesu Christa hi chamna sem dinga, na hinkho a, ka hinkho a, chamna lungmonna i nei theina ding uva hung ahi. Galsat dinga hung hilou ahi. Tuni hin i hinkho uva cham lungmonna i nei u hinam? Ka hinkho a cham lungmonna ka nei hinam ti pa hi athah a i geldoh ding uvin, i kikhol ding uvin kahin deilhen in ahi. Anina a chun i ga seinom u, hiche sangan hinkho a kon ahin. Sangan hin ipi bola Jesu Christa hin sangan alhen ham iti ahile, hiche hin kineosahna avetsah ahi. Kineosahna. Sangan hi i vetna ahile, ganhing lah lah a jong ganhing mimo pen loi ahin. Chubana atoh hi, sangan toh hi thilpoh ahin. Thilpoh kiti hi alhangpi a, kuli imu, natoh lah lang anoinung pen loi thilbol ahin. Hiche jeh a chu sangan hi mi jousen amusit, ahilouleh mi bolnom lou, thilpoh, mi dinga jachat umtah kiti ho, khohsa louva bol khat ahi jeh a chu, hiche jeh a sangan hin Kineosahna, kineosahna avetsah ahi. Tuni nilhah hin, hiche sangan ahilouleh Palm Sunday iman nauva kona, iga geldoh dinguva deium chu ipi ham iti ahile, Pathen manthei, kasei ma bang chun a topic ho hung kilhon lou maithei hijongle, Pathen manthei, Pathen manchah thei nahina dinga ipi poimo ham iti ahile, Pathen manchah thei hina dinga chihna thepna sanga poimo jo chu Pathen manchah thei a umpa hi ahi. Pathen manchah thei a iti um ding ham iti ahile, kineosahna hi Pathen manchah thei a umna ahi. Sangan chu ipi bola Jesu Christa in aman thei ham iti ahile, Jesu Christa in akou a, ama, aseijui ho agasol a chun, thunung tah in akineosah jeh chun, thunung tah in abol bang bang uva aum jeh chun, hiti chun Jesu Christa in aman thei ahi. Tuni hin Pathen man inom uva, Pathen a dinga mantah, Pathen a dinga phattheichanna, midang a dinga phattheichanna, ahilouleh Pathen natohna ma panla nom ihiuva ahile, tunia ihinkho uva angaicha chu ipi ham itile, sangan banga kineosahna hinkho hi apoimo in ahi. Tuni hin, hiche sangan thusima kona iga vet kit dinguva kadei chu ipi ham iti ahile, Pathen, eiho hi ima bol theilou ihi maithei u. Mi vetna jong, mi banga talent neilou ihi maithei u. Thuseina lam henlang, lasahna lam henlang, sum le pai henlang, ipi lam hijongle kisonlalna neitah, ima sangan banga, ima hung tongkha lou, ima hung bolkha lou a, ipi ham kineosah tah ima hilouva um hijongleu hen, Pathen in eimanchah tengleu, thil loupi tahtah eiboldohsah thei u ahi. Ivet na ahile, chuni a sangan chu, lou jong, koiman aman khah lou sangan ahin. Hiche sangan chu, Jesu Christa achunga atou phat na chun, ama a dinga aloupi nikho ahi. Nidanga sangan ho chu, lam ajot teng jongle min, ipi ham ahatna dinga ajem uva hitia abol jiu ahin. Hinlah hiche nikho chun, mi jousen, hiche sangan chu loupi tah in abol uvin, alam jotna ding jong chu pon ho aphauvin ahi. Ipi bola sangan chu hiche nikho a loupi tah a lam jot ham iti ahile, achunga toupa jeh ahin ahi. Tuni nikho a, kahinkho ipi bola man thei louva, kahinkho ipi bola thilpha jong boldoh louva, kahinkho ipi bola mo man mana mang kahim ti ahile, Pathen imansah lou jeh uva tuni a hi ihinkho hi man thei lou ahi. Pathen asemtu Pathen mansah leu hen, Pathen a kipe leu hen, Pathen in eimanchah teng leu, ihinkho hi imacha louva kigel ho jong Pathen a dinga thil loupi tahtah eiboldohsah ding u ahi. Sangan jong chu imacha ahipoi, hinlah Pathen in amanchah a chun mi jousen loupi tah in avahchoi in ahilouleh loupi tah a Jerusalem lut ahi. Tuni nikho a jong, eiho jong, Pathen a ihinkho peu tin, Pathen lungdei lam bangin hinkho mang leu hen, Pathen loupina jal, Pathen umpina jal a chu loupi tah a, ahilouleh Pathen a dinga thil loupi tahtah iboldoh thei ding u ahi. Tuni hin, sangan ahilouleh ipi ham Pathen ihinkho hi, Pathen asemtu ahin. Asemtu Pathen ahina jal a chun, Pathen hin manna di tamtah anei in ahi. Eihon panna umlou iti jong, Pathen asempa ahi jeh chun, ama hin manna di tamtah anei in ahi. Ipi bola iman thei lou ham tile, amanna di hepa koma ipeh ji lou jeh uva hi, tuni chan a hi man thei louva tamtah i um u ahi. Mi tamtah hin, kiletsahna, hiche Pathen in eihin manchah a, thil loupi tahtah hin boldoh teng le, kiletsahnan akinei kit jin. Pathen jal a boldoh kahi, Pathen in eipanpi jal a hiche boldoh kahi ti geldoh louvin, o, kei jal a kaboldoh ahi, kei um hih leng hiche ding ahi, kei um hih leng nahi ti diu ahi tin, eima kiletsahnan hinkho akimang jo jin ahi. Tuni nikho a, Pathen min a dinga, Pathen a dinga loupi tahtah thil ibol ho hi, athah a igel a ahile, tuni a nang jeh, nang phatna, nang chihna thepna jeh louva, Pathen phattheina, Pathen umpina jal a hiche ho hi ibol doh u ahi ti pa hi athah a igel doh kit dingin kahin deilhen in ahi. Tunin hin kasei nom chu, Christian hinkho Pathen manchah thei, ahilouleh gaso thei dinga hinkho iman theina diu hin kineosahna apoimo in ahi. Pathen man thei, Pathen in manchah thei dinga hinkho iman louva ahileh, itobangin ching inlang, itobangin them inlang, ahilouleh nangma chihna thepna a kisong jongle chun, hiche a chu Pathen in namanchah lou ding ahi. Israel te jong chun ipi bol a, Jesu Christa chu ana san nom lou ham iti ahileh, Pathen in hoitah Bible a, nangho huhhing ding, ahilouleh nangho leng ding, Messiah kahin solpeh ding nahiuve atiuvin. Bible jong khu hoitah ivet na ahileh, hiche a Messiah chu itobang hiding ham, chamna lengpa kiti ding ahi atin ahi. Hitichun ipi avetsah ham iti ahileh, Jesu Christa chu gal do ding hilouva, chamna polut dinga hung ding ahi ti pa hi kichen tah a kimu thei ahi. Ahivangin Israel te chun Pathen thu sang chun amaho chihna thepna in akisong uvin, akiletsah uvin, hitichun Pathen man thei louvin aum phat un chun Pathen sang louvin, Pathen a dinga gotna achan lo tauvin ahi. Tuni hin Pathen manchah thei ihi theina diuvin kineosahna hinkho man angai in ahi. Tunia kineosahna hinkho naman ahileh, ima talent neilou nahi maithei, ima bol thei lou, bol thei neilou nahi maithei. Hijongleh Pathen in amanchah tengleh loupi tah midang hon nang jal a Pathen athangvah thei diu ahi. Thingpeh khat khu, thingpeh khat khu neile chun, carpenter nahi lou ahileh, hiche thingpeh chu nanga dinga apanna um deh lou ahi. Ipi ham, go ajuh tengleh go kot louna dinga nakoi ham, ahilouleh thil tunna dinga nakoi ham, amanna alhom alhom ahi. Ahivanga, aimel a semthem, touna semthem ho koma khun gakoi le chun, hiche thingpeh chu nadei dan dan a ahin sem thei ding ahi. Hiche tobang chu hi hinkho. Eima hon, ima helou hon, idei, ipi ham, ihinkho hi panna umlou banga igel vang uva, asemtu Pathen koma ipeh tengleh, Pathen in manchahna thei tamtah anei ahi. Hiche a manchah theina dinga chun kineosahna apoimo in ahi. Hiche chun tuni nilhah hin Palm Sunday iman nauva kona chomcha iga kihil nom u chu hi ahileh, akhatna a chun Juda te chun Jesu Christa chu ipi bola ana san lou ham iti ahileh, Pathen lungdei, Pathen chu itobang ham ti hol louvin, amaho joh in Pathen chu hitobang ding ahi, Pathen chu Rome te a kona eihuhdoh ding ahi ti ahi, amaho chihna thepna joh ana kisonpi uva, amaho deidan Pathen joh chu ana sem jiuva chu, amaho a dinga vangsetna hia Pathen Jesu Christa chu ana san kha lou ahi. Hiche jeh chun tunin jong, eihon jong Pathen idei dan pau, inop nop ibol uva, tulai gal lai hi chula, ho Pathen suma jong meichang choh thei, ahilou ahileh meithal choh thei hi, hiti tobang igel pau ho chu, eima deidan a Pathen sem ho toh ikikhetna umlou ahi. Pathen sum chu, Pathen gal lai henlang itobang lai hijongleh, Pathen a dinga aman ding dola man ding ahi. Mi maipha vetna, mi lung, mi nommo sante tia, maipha ve a hinkho iman ahileh, Pathen chu eima deidan a mang ahi. Tuni hin Juda te in, amaho phatchomna ding, ahilouleh, amaho deidan a Pathen ahougut jeh u chun, Jesu Christa a Messiah u, amaho huhdoh dinga hungpa chu, anodoh uvin, ana that tauvin ahi. Tuni nikho a jong, eiho jong Pathen isemthu uva, eima deidan a Pathen ihou uva ahileh, Juda te banga ivangsetna hung lhung ding ahi. Tuni hin Jesu Christa in hiche a Palm Sunday nikho a Jerusalem alutna dinga sangan alhenna, alhen lona thil ni ina sei kit uvin. Akhatna a chun chamna. Jesu hi chamna lengpa ahi. Tunin Jesu Christa huhhingpu a kisan ho jouse chun ahinkhoa hi cham le lungmonna anei ding ahi. Tunia ihinkhouva cham le lungmonna inei u hinam? Jesu Christa huhhingpu a kisan tahtah, Jesu Christa hoitah jui tahtah ho vang chun cham le lungmonna anei ding ahi. Tunia nahinkhoa cham le lungmonna nanei theilouva ahile, na Jesu najuina pa chu athah a nagel angaiyin, Jesu ijuinau pa chu hatah a pan ilah thah u angaiyin ahi. Anina a, Pathen natong, Pathen in manchah thei, Pathen manchah thei, Pathen na itohnauva ilolhin theina dinguva poimo chu ipi ham tile, Pathen manchah thei hi ngai ahi. Pathen manchah thei ihi theina dinguva ipi poimo ham tile, kineosahna apoimo ahi. Tuni hin, kineosahna hinkho iman louva, kineosah tah sangan banga, Pathen anga kineosah a, Pathen thuthu a ium louva ahile, Pathen in eimangcha nom lheh jongle eimanchah theilou diu ahi. Pathen manchah thei ihi theina diu kineosah angaiyin ahi. Pathen in eimanchah thei, eimanchah tengule, imalou ho jong Pathen in ama jalin thil loupi tahtah eibol dohsah un ahi. Sangan imacha hilou, mi jouse musit jong, achunga Toupa Jesu Christa jalin loupi tah in Jerusalem alut in ahi. Tuni nikhoa jong, nang le kei jong imacha hijongleu hen, Jesu Christa chunga itousah uva ahile, loupi tah a hinkho iman diu ahi. Ipi bola molpho a, ipi bola genthei hinkho man uva, molpho tah hinkho iman jiu ham? Ichunga Jesu Christa atou ji lou jeh a tunia hi molphona hinkho tamtah in iman khah jiu ahi. Tuni hin ima hijongleu hen, Jesu Christa achunga, ichung uva itousah uva ahile, loupina eipeh diu, Pathen in loupi tah a Jerusalem eilutsah diu ahi. Ahinla thil tamtah ibol ho, Jesu Christa panlahna jal a iboldoh ho hi, mi tamtah in kiletsahna ana kilakha jin, hiche ho chu kiletsahna ding hilou ahi, Pathen jal bou ahi. Ajeh chu ikiletsah uva ahile Pathen in eisuhmang kit diu ahi. Hiche jeh chun tuni hin, tuni nilhah hin, Palm Sunday message a kon hin, alhangpi a thilsoh ho a kona, sangan chung hen lang ahiloule, Juda te in Jesu Christa ana san nom lou nau thu a kona hin, eiho jong athah in i Christian hinkho hi Pathen deilam banga hinkho iman theina diu, ahiloule amin meimei a Christian hi a lungmong a inom khah uva ahile, tuni hin athah in kipandoh thah a, Pathen hi ahina bang tah a houva, Pathen manchah thei, Pathen a dinga thil loupi tahtah bol thei ding hin athah in panla dingin Pakai minin ikitem uvin ahi. Hitalou hen, hitina lama seikhel seival um le Pathen in ingaidam u hen lang, isei khah sun u chu Pathen in ichan cheh uva dingin phatthei boh peh tauhen, kakipah e.